o czymś myślisz i to się dzieje. Ja miałem szczęście przez całe życie, że zawsze wszystko, czego chciałem, było. Może nie zawsze w tym samym czasie, kiedy tego chciałem, ale urodziłem się, powiedzmy, że w czepku i zawsze udawało mi się osiągać moje cele. Przy czym moje cele nie są jakoś za bardzo wyrafinowane, one są realne. To, że tu jestem i to, co robię, jest jednym z moich marzeń i udaje mi się to, robię w jakiś tam sposób. Czuję się częścią wszystkiego, ale czuję się też gościem, który tworzy sobie taki raj na ziemi, malutki, w ramach własnego sumienia, na ile mogę sobie pozwolić. I to jest piękne, że można tak, można inaczej, ale że można jakby nie krzywdząc i jeszcze dając coś innego. Przyroda jest jedynym takim perpetuum mobile, który daje więcej niż bierze. Ona zawsze daje. Ona daje nam ubranie, ona daje nam jedzenie, ona daje nam słońce, ona daje nam życie. A z tych wszystkich jakby wymysłów człowieka, które są dookoła, to jakby wszędzie trzeba dokładać, wszędzie ciągle trzeba coś zabierać, żeby coś było. Więc jest mi bliższe bardziej życie z tą przyrodą, która daje, a ja sobie tak skromnie od niej biorę i mogę się tym jeszcze dzielić. I to chyba mnie trochę napędza, między innymi, że się wewnętrznie czuję i bezpieczny, i że wewnętrznie wiem, że robię to, co mi podpowiada moje wnętrze. Że nie robię coś przeciwko sobie, że nie zmuszam się do jakiejś pracy, której nie chciałbym robić. Dobra, będzie osoba, która mówi: okej, ale Maćku, jesteś singlem, nie masz dzieci, nie masz dług, każdy żyje w tym systemie, który mamy i jeżeli każda osoba odrzucał swoje życie i zaczynali żyć w ten sposób jak ty, jakby wyglądał ten świat i czy byłby lepiej, czy byłby bardziej chaotyczny? Wiesz co, na pewno jest tak, że nie może być tak, że nagle wszyscy mieliby teraz przenieść się na wieś i robić swoje ogródki i żyć. I nawet nie chodzi o to, że zabrakłoby ziemi, bo ziemi takiej, której człowiek jeszcze nie zamieszkał, jest bardzo dużo. Tylko wyobraź sobie, że teraz nagle każdy chce kupić traktor, bo by się dobrze przydało, żeby mieć. Każdy potrzebuje wybudować sobie teraz kolejny dom, kupić piłę, kupić szpadle, kupić taczkę i tych rzeczy nagle okazałoby się, że jest bardzo dużo. Wybudować kurnik, to by po prostu świat tego nie ogarnął, bo by była gigantyczna kolejna potrzeba, żeby teraz wszystkim zaspokoić. Więc przede wszystkim chodzi o to, żeby żyjąc tam, gdzie się żyje, tak ja to wyobrażam sobie i rozumiem, że to jest jedyna ścieżka, że po prostu trzeba ograniczyć konsumpcję do minimum i kupować tylko rzeczy te, które naprawdę nam są potrzebne. Dzisiejszy świat wszystkim wmawia nowe potrzeby i kapitalizm woła, że trzeba cały czas rozpędzać, cały czas zwiększać sprzedaż. I tak działają gospodarki, ale to jest jakby rozpędzać pociąg czy samochód, w którym nie ma hamulców. W pewnym momencie po prostu to musi się zderzyć na jakimś zakręcie ze ścianą, bo to nie jest naturalny proces. A co robimy teraz? Teraz pójdziemy wykopać trochę ziemniaków. Może tutaj będzie nawet parę ładnych, ale ogólnie to w tym roku ziemniaki mi się nie udały. Mega mi się nie udały. Dlaczego? Pierwszy raz, bo w pierwszym roku zaczynałem bez doświadczenia. Kolejny. Nie udały się, bo posadziłem bardzo za wcześnie, w połowie kwietnia. Tu jest zimny teren. Posadziłem za głęboko, nietypowo głęboko, bo tak sobie wymyśliłem, że jak będą głęboko, no to je później rozbronuję. Potem było dużo deszczu jeszcze w kwietniu, więc woda stała w rydlinach, połowa wygniła, a potem 10 czerwca był mróz. Więc one, jak to ktoś nazwał, zapyziały i były za głęboko, nie miały siły, międzyrzędzia się nie zwarły, ale coś tam jest. Ja się po prostu uczę, chętnie się dzielę porażkami, bo z tych najwięcej można się dowiedzieć. A jeżeli ktoś oglądał ten poprzedni film, który zrobiłeś i tam było dużo komentarzy, że jestem taki pesymistyczny, negatywny. Nie jestem, bo jakbym był, to ja bym tego nie robił. Ale po prostu jestem takim trochę realistą. Optymistą, realistą, no i dzielę się tymi problemami, bo wiem, że mało osób się dzieli problemami i bolączkami. No dobra, wykopmy trochę ziemniaków. Tu mam taką fajną, starą maszynę. No, I ta... stary jest ten Ursus. Oj, starszy ode mnie, on jest 77 albo 8,
ale spokojnie jestem przekonany, że jeszcze 30 lat spokojnie posłuży. Tamta maszyna do kopania ziemniaków pewnie nie młodsza. No, bo już był wykop, ale są kilka fragmentów, które jeszcze nie było. Tak sukcesywnie, bo nie mam jeszcze gdzie trzymać, jeszcze nie dorobiłem się piwnicy, więc po prostu sprzedaję to na bieżąco. Robię też takie wykopki. No, coś tam jest. Coś tam jest, tak. No tyle co włożyłem to wyjmę, może nawet ciutkę więcej. I tutaj, akurat tu w tym miejscu to są naprawdę ładne. Są takie miejsca, gdzie tam dalej, tam nie ma w ogóle, bo tutaj jest taki lej chłodu. No i właśnie ten mrozek tak poszedł tam tak do połowy. Tu jest też trochę wyżej, to ta woda tak nie bardzo nie stała. Spoko. Jak zaczynałem w ogóle tutaj uprawiać, to przez chyba 3 lata pierwsze, a może nawet 4, zbierałem stonkę, bo wydawało mi się, że to tak się tylko da. A jak widziałem albo słyszałem, że ktoś mówił, że ma 5 hektarów ekologicznego ziemniaka, to mi się wydawało, że to jest jakaś bujda, jakaś ściema. Jak można mieć 5 i kto miałby tą stonkę zebrać? Ale potem jakby zgłębiasz to, zaczynasz rozumieć to czy tamto. I tu też się odnoszę do tego, że każdy też jest miejsce inne. U mnie na przykład świetnie wychodzi kapusta, ale w ogóle nie wychodzą pomidory. A potem się okazało, że jest po prostu ekologiczny środek. Znaczy on już był wcześniej, ja o nim nie wiedziałem. Ekologiczny środek na stonkę, który jest tam robiony z bakterii. Jakiś tam spintoza, coś tam. Fermentowany jest i on jest ekologiczny i naturalny i on bardzo dobrze sobie daje radę ze stonką, więc można mieć te ileś tam hektarów ekologicznych ziemniaków. I bardziej ideą było, żeby po prostu mieć wcześniej te ziemniaki, bo wcześniejsze ziemniaki są droższe, tak? Młody ziemniaczek, taki świeży, więc zrobiłem to wcześniej, ale nie przemyślałem, że przecież ja nie jestem w stanie sprzedać takiej ilości młodych ziemniaków, więc to było takie nieprzemyślane, ale też nie miałem doświadczenia i nie wiedziałem, że jednak tak bardzo ziemniaki mogą ucierpieć, nie? Jak są za wcześnie posadzone i za głęboko tutaj w tym wypadku. No to doświadczenie jest. Doświadczenie. No, 8 sezonów doświadczenia z 60 gatunkami, rodzajami roślin, no to już jest dość dużo moim zdaniem. Po co masz taki bardzo stary ciągnik? Czy to ma sens w dzisiejszym świecie, żeby mieć stary ciągnik? To było po prostu pierwsza rzecz, druga rzecz, to był ciągnik drugi, który kupiłem, którym naprawdę coś można zrobić. Jest tani w naprawie, bardzo tani w naprawie w stosunku do takich nowych ciągników, no to tutaj naprawdę za grosze można naprawiać jakieś usterki. Jest łatwy do naprawy mechanicznie, no to wszystko jest, wiesz, technologia z wielu dekad do tyłu. Więc jak on ma już ponad 40 lat, prawie 50 niedługo, no to jest technologia sprzed 60 lat możemy przyjąć, tak? Nawet 70. Więc jest prosty konstrukcyjnie i wtedy jeszcze robiło się rzeczy po to, żeby one działały i żeby były łatwe w obsłudze, łatwe w naprawie. Nie tak jak dzisiaj, żeby to się, wiesz, wołać serwis, trzeba było do każdej jakieś pierdoły, bo w oponie zeszło powietrze i już potrzeba serwis bez błąd w komputerze, tak? A tutaj to młotek, przecinak, parę kluczy i tu cały można to naprawiać. Ale skąd masz ta wiedzę, aby naprawiać coś takiego? Bo ja, jeżeli coś się zepsuł, nie byłbym w stanie naprawiać coś takiego. Wiesz co, no to tutaj nie ma, że czy ja chciałbym to naprawiać, czy nie chciałbym. Jak się popsuje ciągnik w środku sezonu, no to po prostu trzeba stanąć na głowie, jest internet. No jest oczywiście też tata, który się zna na tych rzeczach. Może nie jest mechanikiem samochodowym, ale ma pojęcie duże o technice. I bierzemy to, rozkręcamy i naprawiamy. No po prostu nie ma opcji jakiejś innej, wiesz. Tak, to nie statek, no to ty się zastanawiasz, czy wylewać wodę, czy umiesz ją. Nie no, środek sezonu, a potrzebny jest traktor. Tam potrzeba zrobić, tu potrzeba zrobić. Dobrze mieć jest 3, bo właśnie jeden mi się popsuł, więc teraz mam wciąż 2. A ile kosztuje taki typu
stary traktor? Myślę, że ten to około 20 000. Nie wiem, te ceny się zmieniają. Jeszcze niedawno można było kupić za kilkanaście tysięcy, ze 3 lata temu. W tej chwili myślę, że już około 20, może 20 paru z tą inflacją i poszły też te sprzęty w górę. Ale jest po prostu absolutnie konieczną rzeczą na wsi, jeżeli chce się cokolwiek robić z ziemią. No to jest żadna druga pomoc jak ciągnik nie jest porównywalna. To jest konieczne. Nawet dla rolnik ekologiczny, bo są te permakulturowcy, ludzie, którzy mówią, że nie chcą mieć duży ciągnik. Jak ja wcześniej w tym roku robiłem film o taki mini ciągnik, Tak. który jest jakiś kompromis między coś dużego i nic. Tak, mam taką opinię, że przydałby mi się jeszcze taki mini ciągnik do małych międzyrzędzi i do takich rzeczy do opielania, ale to wszystko zależy, jaki ma się duży areał. W permakulturze z reguły to są małe ogródki, więc nikomu do małego ogródka nie jest taki ciągnik potrzebny, no bo nawet miałby problem z manewrowaniem i jeżdżeniem. Ja tu mam ten areał, tak, który widzisz. Ale ja mam jeszcze więcej ziemi, którą uprawiam. Uprawiam ją bardziej rolniczo, to jest ogród, ale mam też jakieś takie rolnicze typu gryka, typu łubin, które są też na sporych areałach, więc ciągnik jest absolutnie konieczny. Przy czym wydaje mi się, że już ciągnik ma sens już nawet od pół hektara albo nawet mniej, no bo to jest zawsze ogromna pomoc i tania bardzo pomoc, no bo tak naprawdę potrzeba tylko nalać paliwa, zrobić jakieś podstawowe serwisy, a w dzisiejszych czasach, wiesz, czasami ktoś przychodzi mi pomagać pielić, jeżeli w ogóle tak się zdarzy, jeżeli mam takie szczęście, no to ja, mając odpowiednie narzędzie i odpowiednio przygotowane międzyrzędzia, no to robię to kosztem pół litra paliwa w 10 minut, a ta osoba nie jest w stanie tego zrobić samego, co ja zrobię w 10 minut przez 10 godzin, tak? Więc jak mam jemu zapłacić komuś tam, a sam to przejechać, nie no, absolutnie, to jest konieczne. A oprócz tego, że można coś uprawiać, można coś przewieźć, można mieć jakąś przyczepę, można coś przywieźć, czy to słomy, czy to obornika. Teraz mamy problemy takie wszędzie, że ci, co mają jakieś sprzęty, oni mają swoją robotę i jak przyjadą, to może nie wtedy, kiedy ty potrzebujesz, tak? Tylko tydzień później, a to już trzeba by zrobić na przykład dzisiaj albo jutro. Więc posiadanie swojej maszyny, no to konieczne jest. Po co masz taki ogromny stary ciągnik, bo już masz ten stary Ursus, więc po co 2 ciągniki? Nie no, 3 mam, tam jest jeszcze jeden. Aha, a po co? Bo są potrzebne. To jest ciągnik, to jest dopiero prawdziwy ciągnik, godny dzisiejszych czasów, bo ma napęd na 4 koła i z przodu ma duże koła. Musiałbyś trochę pojeździć Ursusem, żeby zrozumieć, że on jest okej. Ludzie sobie dawali radę w latach 70., 80. i dalej do dzisiaj on jest okej. Tylko że jak jest mokro albo trochę ślisko, to może się po prostu utopić na polu. Albo po prostu ja skręcam w lewo, on sobie jedzie prosto. A jak już mam taki ciągnik, który ma napęd na 4 koła, to i raz, że on sobie da 2 razy lepiej radę w każdym terenie i jest wtedy bardziej precyzyjny. A w ogrodnictwie, właśnie przy mechanicznym pieleniu albo w ogóle przy działaniach, no to on robi to, co ja chcę robić, a nie to, co on chce robić. Taka jest różnica. I ma siłę. I tam wszystko działa. I tam już jest myśl zagraniczna, a nie polska. Chociaż polska jest bardzo okej. A on wcale nie jest taki stary, bo ma dopiero tam 36 lat i wygląda naprawdę, wszystko jest z nim ekstra. Bo który rok jest ten ciągnik? Ten jest 87 i ten to jest świetny ciągnik. No to jest potwór, tym to można naprawdę robić. On robi to, co ja chcę. Ale to jest do orania. Wiesz co, niekoniecznie do orania, do wszystkiego. No, można jakąś dużą przyczepę podpiąć, dużą talerzówkę, duży agregat jakiś równający czy pielący. Dla mnie najważniejsze jest to, że on ma tyle siły wystarczająco, on ma tylko 75 koni, ale przede wszystkim ma napęd na przednie koła. Zobacz, te koła są dosyć potężne, one ciągną. I on mi się gdzieś tam nie zawiesi, że pojadę i kawałek pola zrobię, czy tam nie wiem, załóżmy, że przeoram, bo tak, oram czasami i gdzieś mi tam ciągnik stanie albo pojadę na pole i zrobię połowę, a potem muszę jechać drugi raz, no bo było za mokro i muszę pojechać jeszcze raz, czy to z jakimś tam narzędziem, więc on robi tutaj robotę. A Jest ile kosztuje taki typu ciągnik teraz? taki, no to 40 parę tysięcy może. Bo ten inny był jakiś 20. Jakieś 20, tak.
Więc to jest 2 razy droższe, ale jest więcej mocy. Nieporównywalne. To tak jak przesiąść się z motorynki na jakiś porządny motor. A teraz jak się przesiadłem z Ursusa na to, no to ja nie widzę, żebym ja miał potrzebę kiedykolwiek w przyszłości przy tym areale, przy tym co robię, żeby zmieniać na coś mocniejszego. To już jest szczyt moich potrzeb. No tak, Pazur czasu jest ma swój lat. ale silniczek jest suchutki i on jest naprawdę na tyle okej, że ja mogę sobie zamontować tutaj tura, czyli taką łychę, którą mogę coś sobie przewozić. Bo mam taką łychę przy Rusku, ale to ledwo daje radę. Okay. Chcesz sobie wchodzić, ja chcę wskakuj. zobaczyć, Jasne. co tam się dzieje. A może chcesz go usłyszeć? Mogę ci nawet go odpalić. Bo kiedy widziałeś ten traktor pierwszy raz, jaki był ten główny punkt, dlaczego zdecydowałeś, że to będzie mój ciągnik? Bo był to ciągnik od sąsiada. Wiedziałem, że ten ciągnik jest sprawny, dobry i nic mu nie dolega. I sąsiad dał mi się przejechać u mnie po polu z jakimś tam moim narzędziem i zobaczyłem różnicę, że jest tak gigantyczna, że wiedziałem, że już po prostu stanę na głowie tylko żeby go mieć. Pokaż mi, jak to działa. Jasne, get ready. Tak to mniej więcej pracuje. Stabilny silniczek. Coś pięknego. Coś pięknego. Lubisz spędzać czas W ciągniku? w środku? Tak, w tym szczególnie teraz. Wbrew pozorom to jest obciążenie jechać takim ciągnikiem. Jeszcze zależy jaką czynność robisz, bo jeżeli jakąś prostą tam, że jakimś tam kultywatorkiem, jakimś tam agregacikiem, jak już pole jest równo, ale ja na razie nim jeździłem, taką największą co robotę robiłem, to jakieś ugory orałem, no to cię strasznie wybuja i wytrzęsie i to jest, wiesz, to nie jest samochód, który ma zawieszenie. Tu jesteś jak na klocku, jak na wozie, to cię buja, rzuca, ty musisz się trzymać. A tu drzwi coś miałem problem. Nie, to nie drzwi, gdzieś tutaj tu się uderzyłem w głowę. Wiesz, przygoda jest, to jest taka męska rzecz jeździć ciągnikiem. To cię wytrzęsie, wymaga od ciebie dużo, ale oczywiście tym jest dużo łatwiej, bo tak jak na przykład tamte nie mają wspomagania, to jeszcze musisz się użerać z tą kierownicą i walczyć z tym ciągnikiem. Tam to jest walka z ciągnikiem, a tu jest już walka bardziej z tym, jak cię trzęsie, nie? Ale to jest fajne, to jest takie męskie takie wyzwanie, że zmagasz się z tą ziemią, tutaj coś ci się tam nie udaje, tu się ślizga. Lubię sobie ciągnikiem pojeździć. No i co? To jest taki rosyjski? Tak, chyba rosyjski, tak mi się wydaje, że on jest. Władymirec się nazywa, potocznie nazywa się Ruskiem. I my tu z tatą zamontowaliśmy tutaj tego tura, wspomaganie do niego, także on się stał taki w miarę użyteczny, ale ostatnio go właśnie zatarłem. I tak jeszcze w miarę jedzie, ale jak się rozgrzeje, to już nie jedzie i będzie zimą trzeba po prostu tam wymienić te tuleje, co tam, nie wiem, panewki, nie znam się jeszcze na tym, to się okaże. I to jest po prostu jakiś koparka dla ciebie? To jest taki najsłabszy ciągnik, który potrafi się zakopać w piasku i nie chce jechać dalej. Bo jak jest za miękko albo coś ma tylko niewygodnie, to on naprawdę ledwo sobie daje radę. No nie jest to przemyślana konstrukcja po prostu, ale... A ile kosztuje ten... Myślę, że 10, może kilkanaście tysięcy. No tak jak ten, może trochę więcej, no bo ma tą łyżkę, która do czegoś tam może być wykorzystana, ma wspomaganie. Tak, to był ten pierwszy ciągnik. A jaki był twoja motywacja kupienie coś takiego? No widziałem
że po prostu jest taka potrzeba, żeby kupić taki ciągnik, żeby móc robić nim podstawowe jakby zadania, no, chociażby czy bronowanie, czy kultywowanie, żeby tą ziemię poruszyć, bo tą ziemię trzeba poruszać. No przy tych areałach ja nie jestem w stanie, no czy chociażby tutaj, że ten ładowacz jest, że coś mogę przewieźć, trochę naładować, nie muszę szpadlem tego kopać, tylko podjeżdżam i nabieram całą taczkę piachu naraz, tak? Do wszystkiego, do ciągnięcia wozu, do ciągnięcia przyczepy, na której mogę naładować gdzieś tam u sąsiada obornika, przewieźć wszystko, wykopać ziemniaki, posadzić ziemniaki maszyną, jakby no na tym polega mechanizacja całego rolnictwa, że są przeróżne urządzenia, przeróżne narzędzia, które można przypiąć do ciągnika. Ten jest słabiutki, więc on nie wszystkie sobie daje radę ciągnąć, ale czy sadzarka do kapusty, czy tutaj kultywatorek, który można usuwać chwasty albo poruszyć ziemię, zwilżyć, czy opielacz, redełko do ziemniaków, czy sadzarka do ziemniaków, chociaż on sobie słabo daje radę z sadzarką, czy sadzarka do czosnku. Pomocnik, super pomocnik. A jak się czujesz, kiedy jeździsz w nim? Teraz, kiedy już jest wspomaganie kierownicy zrobione, tu jest ten tłok od wspomagania, no to fajnie się nim jeździ, bo się leciutko kręci kierownicą. To dużo robi. Wcześniej było naprawdę kiepsko. On jest taki, ja go używam głównie z glebogryzarką do takiego płytkiego ukasowania chwastów gdzieś między rzędziach przede wszystkim. Ale i tak potrafi się utopić gdzieś tam na polu, bo jest albo za miękko, albo za mokro, albo za sucho, albo za piaszczyście i ledwo idzie. Także tam ma problem, żeby jakąś większą przyczepę pociągnąć, czy jakieś narzędzie, a do orania to w ogóle to jest jak na westernie, ujeżdżanie konia. A jaki jest rok produkcji? Ten jest chyba 79 albo 78. Więc w czasach komunizmu dużo ludzi mieli taki typu ciągnik. No wtedy to się zaczynały te ciągniki, nie? Tam w latach 70., 80. wcześniej. A jeżeli coś się wydarzyło i był zepsuty, wiesz jak to naprawiać? Zresztą ja od dziecka zajmowałem się naprawami. Fascynowało mnie poznawanie rzeczy, wciąż mnie fascynuje. Naprawiałem elektronikę, nie mając za bardzo pojęcia o elektronice. To były czasy, kiedy internet się zaczynał. Naprawiałem monitory, naprawiałem radia samochodowe, naprawiałem później telefony komórkowe na dużą skalę jako nastolatek, reklamówkami dosłownie. Jako 18-latek naprawiałem reklamówkami telefony, to były czasy Nokii 3310, troszkę wcześniej, troszkę później. Więc mam taki umysł poznawczy, że mam chęć coś rozkręcić, pozastanawiać się, coś podczytać. Dużo rzeczy względnie prostych do naprawy. Wiesz, w tych nowych sprzętach, nowoczesnych samochodach, w nowoczesnych ciągnikach, to tam może być duży problem ze znalezieniem problemu. Ale w takich starych sprzętach po prostu patrzysz, tu pokręcisz, tu się pozastanawiasz i wszystko wiadomo. Zawsze są jacyś sąsiedzi, zawsze jest internet. Tu po prostu trzeba było wyregulować jakąś śrubą, o której nikt nie wiedział, żeby w ogóle miało siłę to podnosić. A jeżeli jest osoba, która zastanawia się, co kupić na początku, na przykład powiedzmy, że ktoś kupił pierwsze 3 hektary ziemi Tak. i warto kupić coś używane, jesteś jedna osoba, a masz 3 stare traktorzy. Bo tam jeszcze 4 stoi pod kurnikiem. Mam wrażenie, że jest większość czasu te traktorzy po prostu leżą. Owszem, jeżeli ty masz hektary, jest duża działka i chcesz, żeby ktoś ci przeorał, to być może znajdziesz. To zależy też od regionu. Są takie regiony, że nie ma problemu. Dzwonisz i jest, bo jest dużo rolników, dużo ciągników, jest konkurencja. W moim rejonie tutaj prawie nie ma żadnych rolników, a ci co są duzi i mają roboty do oporu swojej. Więc żeby znaleźli czas, żeby do ciebie przyjechać, to okazuje się, że to jest bardzo trudne dla nich, a ty potrzebujesz, żeby coś zrobić. Ale jeżeli ja mam ogród, a tutaj nikt nie jest ogrodnikiem w okolicy, i potrzeba specyficzne rozwiązania, no to nikt nie jest takich w stanie mi zapewnić. A nawet jeżeli już mówimy o tych podstawowych typu sianie, oranie, coś tam, no to akurat tutaj lokalnie jakoś bardzo dużo to kosztuje, więc opłaca się po prostu kupić. Jak jest okres pielenia, to używam tego najwięcej. Teraz widziałeś, tamten jest bardzo idealny do kopania ziemniaków. Ten Ursus. Tamten Ursus jest najbardziej mi się w tej chwili... Ale to jest tylko moment w sezonie. To jest moment w sezonie, tak. Ale masz cały ciągnik, który tam leży cały rok, a tylko po to, żeby Wykopać ziemniaki.
No nie tylko, no bo jeszcze nim też sadzę ziemniaki i jest jeszcze wiele takich różnych prac, że na przykład przy jednym ciągniku mam jakieś narzędzie, a przy tamtym mam tamte narzędzie, więc tym robię tą robotę i tylko się przesiadam do drugiego ciągnika. Nie muszę odpinać maszyny, żeby zapiąć inną, żeby później znowu tą odpiąć, żeby znowu zapiąć tamtą. Przepinanie tych narzędzi jest dosyć skomplikowane i ciężkie. Jeszcze szczególnie jak ja jestem sam. Niektóre to wypada, żeby były dwie osoby, żeby zapiąć, więc tamten ciągnik jest związany w trakcie wykopków z kopaczką, ale w trakcie innego części sezonu ma inne zapięte narzędzie. I on po prostu jest wtedy do tego. Chyba że chcesz ten kolejny ciągnik, kolejny traktor, czwarty. Bo po co masz taki ten stary ciągnik? Czy to ma rolę? To miało rolę, to kupiłem jako pierwszy ciągnik, ale... Działał? Działał, tak, działał. My tu zamontowaliśmy właśnie rozdzielacz, siłownik, dorobiliśmy tutaj właśnie siłownik, żeby móc podnosić narzędzia, ale okazało się to trochę utopijne, bo wszystkie narzędzia musiały być specjalnie robione pod ten rozstaw, więc to w pewnym momencie stwierdziłem, że to nie ma sensu. Poza tym też prędkości przełożenia były nieadekwatne. Bardziej on się nadaje jako taki pojazd, którym coś można wyciągnąć, niż jako traktor rolniczy. To była pierwsza taka inwestycja, może trochę mocno nietrafna na moje potrzeby. Kosztował chyba ze 3000, a za wtedy można było kupić Ruska za 5 czy za 6 tysięcy w całkiem dobrym stanie. No, może nawet i za 4, jakby dobrze się rozejrzał. Te wszystkie traktory są stare. Czy czujesz jakieś poczucie nostalgii, kiedy jeździsz w nim? Bo te ciągniki mają 40 lat. Tak jest. W ogóle nie mam żadnych sentymentów do tych ciągników. Dla mnie to są po prostu super ekstra fajne maszyny, które robią robotę. Są tanie w eksploatacji, mało palą i pomagają mi, żeby generować zdrowe jedzenie dla siebie i dla innych. I taki jest ich cel. I mam dużą radochę, jak na nimi jeżdżę i wszystko idzie tak, jak potrzeba. Każda decyzja, jaką się podejmuje, zakupowa, tak naprawdę, bo tu głównie o to chodzi, o te decyzje zakupowe, ma wpływ na dalsze losy planety. No i dlatego ja też między innymi kupuję stary traktor, kupuję używane jakieś rzeczy, daję im nowe życie, poświęcam się temu, chociaż może czasami to nie jest rozsądne, bo to kosztuje mnie dużo pracy, wysiłku, czasu, ale wolę dać drugie życie rzeczom, coś naprawić, coś zrobić z niczego, niż po prostu pójść i kupić kolejną rzecz. No bo wiem, że tych śladów, tych śmieci pozostawię mniej niż przeciętny Morze Kowalski. Okej, ktoś może powiedzieć, no tak, ale ty masz jeden ciągnik, drugi ciągnik, jakieś maszyny, bo sporo tych rzeczy naprawdę w rzeczywistości trzeba kupić, żeby to wszystko mogło funkcjonować. Dużo jest tych zakupów różnego rodzaju, ale jak ja leję paliwo do tego ciągnika czy do innego, to jak leci tutaj ten dym z tego kominka, to ja wiem, że to jest najmądrzej zużyte paliwo, jak tylko mogę, bo ja produkuję, nie lubię tego słowa, ale współtworzę, ładniejsze. Współtworzę żywność, zdrową żywność, którą ktoś może sobie zjeść. I jestem w stanie nakarmić kilka czy kilkanaście rodzin przez jakieś okno czasu w skali roku. I ci ludzie są zadowoleni, im smakuje. Ja wiem, że to jest dobre i zdrowe, więc to jest taka mega satysfakcja, jak ja im to mogę dać czy sprzedać. Można robić permakulturową i z motyczką, tylko nie wydaje mi się, jak obserwuję tę polską permakulturę, żeby ktokolwiek był w stanie się utrzymać z tego warzywniaka. Ja od biedy mógłbym. Dajcie nam like, komentujcie, udostępniajcie i oczywiście subskrybujcie, żeby zobaczyć więcej ciekawych filmy o ciekawych ludzi na wsi, w Polsce i czasami za granicą. Jestem na Patronite, jeżeli chcecie wspierać moje działania. Dzięki bardzo wszystkich wspierających kanał. Pozwalasz mnie robić tą pracę, bo ja jestem niezależny. Działam, każdy film działam niezależnie, więc dziękuję bardzo wszystkich za wsparcie. Maciek, gdzie ludzie mogą znajdować więcej informacji o twoje działania? Możecie mnie znaleźć na moim kanale na YouTubie od DJ-a do farmera, gdzie dzielę się tymi moimi perypetiami albo jakimiś przemyśleniami na temat ekologii i tego, co tutaj doświadczam. I na mojej stronie, która nazywa się Farma Edukacyjna, tak jak to miejsce. Zapraszam. No super było dzisiaj, dzięki bardzo. I ja dziękuję bardzo, że przyjechałeś w taką ładną pogodę.
No, to nie będzie ostatni raz. Super, super. Do zobaczenia. Dzięki, cześć.